World Health Day this year is called Vector-borne diseases, and we would like to take the opportunity to highlight in the Philippines the successes in malaria. We also would like to highlight that dengue here, not so many investments are made, particularly externally. So dengue is really on the increase and needs a lot of attention and investments. And we would also like to highlight vector-borne diseases in emergency situations, like in Yolanda. Dengue is common in the Philippines. Every year we see outbreaks of dengue and cases of dengue here in the Philippines. So when the typhoon hit, we knew that dengue was going to be a potential issue, a potential risk. Starting January, we observe an increasing number of cases of dengue due to the increased garbage and debris, as well as the continuous rainfall. These two factors contributed to the increased number of mosquito breeding sites, which led to an increased risk of dengue transmission in Tacloban. What happens particularly in areas where you've got a lot of destruction, like after the Typhoon Yolanda, is that you need to be able to target your activities so that the rubble clearing takes place in the areas that are most likely to pose a risk of dengue. So how it's been working here is that a patient will present with symptoms of dengue. They'll see a doctor, they'll get a diagnosis. We'll ask questions about where they most likely caught dengue. Then that area is put on a map and the people doing the rubble clearing are directed there, with the aim of cleaning up that area, because if a patient caught dengue in that area, it's likely that those mosquitoes are now carrying the virus. And what we don't want is someone else catching dengue. So quickly moving in as a targeted team effort, clearing up the garbage, clearing up the debris, maybe doing some fogging, maybe using some other chemicals, is the best way to stop an outbreak from happening. This area would report quite a number of dengue cases every year. We have not really seen the decline of cases here. This area would usually infect children with dengue. Now, if we're going to look on the surroundings, this is a very good place, a very good site for breedings of mosquitoes. Like here, we do have clean and stagnant water that would serve as a good breeding site for mosquitoes. Problem on environment, problem on surroundings, all would add up to the increasing number of vectors that eventually would be your way of transmitting your dengue infection. If you do not provide regular water, then people will continue piling up water here. The advocacy is not to, put clean and stagnant water within the area that will serve as a breeding site. But we can't help it since these waters are not made available. I've been coming to this community for the past 20 years. We've done quite a number of health education with the mothers here. We've taught them on what they're supposed to do. We told them the relationship between clean and stagnant water and the mosquito vector that will transmit the dengue infection. We still have a problem. We really do not know how they're supposed to push them and make them realize that when we talk about prevention and control of dengue, that they actually play an important role. It's a fair share of responsibility within the government and the community.
ในเบื้องต้นปี 2007 หลวงพ่อกลับจากไปทัศนศึกษาอยู่ประเทศไทยกลับมาแล้วก็เลยเป็นไข้หยุงไปปวดโรงหมอเขาว่าหลวงพ่อเป็นไข้หยุงหลายอะไรนะถ้าต่อไปก็มีครูบาอาจารย์อยู่วัดนี้ตลอดภิกษุสามเณรเกือบทุกรูปเป็นไข้หยุงทั้งหมดตอนนั้นก็ลามไปถึงชาวบ้านพอดีแม่ออกดาวรทองธนสุขเป็นภรรยาของท่านดร.บุญทปณีอยู่ที่ห้องหมอมโหสถท่านเคยมาอุปถัมภ์อยู่วัดนี้เมื่อมาอุปถัมภ์วันนี้พอดีมาเจอว่าหลวงพ่อเป็นไข้อยู่ท่านก็หลวงพ่อเป็นไข้อันใดเนี่ยพ่อบอกตามท่านหมอบอกนั่นแหละว่าเป็นไข้ยุงลายไข้ยุงลายนี่มันจะมีแหล่งมาจากยุงลายที่มาไข่ใส่อ่างน้ำหรือกระโปรงมะพร้าวหรือว่าบ่อนที่ซุ่มซื่นต่างๆเพิ่นก็เลยเอาปลาหางนกยุงแหละมาให้หลวงพ่อเลี้ยงเบื้องต้นก็เลี้ยงใส่อ่างอาบน้ำอยู่ที่ห้องน้ำแล้วก็ต่อมาก็เฮ็ดอ่างที่ได้ตัวอย่างว่าอ่างอยู่ที่แหละเฮ็ดต่อไปเลยก็เลยแพร่ไปออกไปเมื่อมันแพร่ออกไปแล้วก็คิดว่าไข้อันนั้นในปีต่อมาแล้วบ่มีไข้แล้วเห็นว่าเป็นอันนั้นก็ได้เอาไปแจกให้ชาวบ้านแด่ผู้ใดสนใจอยากจะเอาไปเลี้ยงในครอบครัวตนเองนะก็บ่ได้กว้างไกลดอกต่อไปนี่หลายปีแล้วก็ในบ้านเพิ่นมีโครงการว่าอยากเอาไปแจกให้มันได้ทุกหลังเฮือนเพิ่นก็ได้ตั้งหน่วยอาสาขึ้นก็เลยได้เอาไปแจกนะ After outbreak, they have set up the team, including the heads of village and healthy volunteer by women in this village. And they give the capri fish in the household to eat the mosquito larva. And also, at that time, they talk about health education for the prevention and control the dengue fever. Here in the Philippines, before we have a major problem as far as malaria is concerned. In 2005, we registered something like 46,000 malaria cases, and it went down to almost 5,000 with an 83% reduction. How did we do that? One is, first, we have classified our provinces based on the transmission, and with that, we have a more focused interventions. We established some diagnostic centers at the barangay level, and communities were able to seek early diagnosis and prompt treatment. Secondly, we implemented the vector control interventions. This would mean the distribution of long-lasting insecticide-treated nets, indoor residual spraying as well. And this was supplemented or supported by our social mobilization activities in the community and even in schools. The success that we have achieved since 2005 was made possible with the collaboration and cooperation amongst partners, namely the World Health Organization for the technical support and the Global Fund for the resources in the implementation of our program activities. So in conclusion, cooperation and collaboration is very important to achieve malaria elimination.
มองอักเสบเป็นพยาธิหนึ่งที่เกิดขึ้นและแพร่ขยายหลายอยู่ในลาวเฮาการป้องกันพยาธิเยื่อหุ้มสมองอักเสบนี่พวกเฮาก็ได้มีขบวนการซักยากันพยาธิอยู่ในแข่งพงศาลีในวันที่25 เดือน 3ผ่านมานี่โดยร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขซักยากันพยาธิแห่งชาติยูนิสโกและพาสในปีกายนี้พวกเฮาก็ได้มีขบวนการซักยากันพยาธิแนวนี้เช่นกันใน6แขวงภาคเหนือของลาวเฮาในการซักยากันพยาธิดังกล่าวพวกเฮาก็ได้ซักยากันไข้หวัดตามฤดูกาลยอดโปลิโอและให้ยาวิตามินอานำเจ้าขอบใจมื้อนี้เนาะพวกเขาได้เปิดขบวนการซักยากันพยาธิไข้อักเสบสมองญี่ปุ่นอยู่ที่แขวงพงศาลีดังนั้นมื้อนี้พวกเขาได้เชิญชวนเนาะได้เอิ้นเอาพ่อแม่ประชาชนเนาะที่ว่านำพาลูกหลานของเพิ่นมาซักยาวัคซีนในมื้อนี้เนาะโดยคือทานเห็นนี่เนาะฉะนั้นพวกเขาได้ซักนี้กลุ่มเป้าหมายของพวกเขามื้อนี้แมนจะซักให้เด็กน้อยอายุ1 ปี54 ปีเนาะฉะนั้นแหละเป็นต้นแมนเด็กน้อยที่อยู่โรงเรียนเนาะพวกเขาได้บอกบรรดาครูอาจารย์ที่ว่าให้นำพานักเรียนเนาะมาซักวัคซีนนี้คือทานเห็นนี่เนาะเจ็บบ่ และเจาะจงมาถึงเวียกงานเกี่ยวกับเวียกงานซักยากันพยาธิมื้อนี้ซึ่งว่าเป็นขบวนการหนึ่งที่เห็นได้ว่าแม้นการร่วมมือแม้นมากผลการร่วมมือระหว่างรัฐบาลสปปลาวและกระทรวงพัฒนาต่างๆที่มีความพยายามเพื่อเฮ็ดให้สุขภาพแม่และเด็กมีสุขภาพดีขึ้นเทื่อละก้าวโดยเฉพาะแม่นเพื่อลดพรอัตราการเจ็บเป็นและการตายของแม่หญิงในเด็กน้อยขบวนการซักยาเครื่องเทข้าพเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นที่สุดที่ประชาชนโดยเฉพาะแม่หญิงที่ได้นำเอาลูกหลานของข้าเจ้ามารับการซักยาวัคซีนและบ่เพียงแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่นำมาพ่อแม่เท่านั้นในนามข้าพเจ้าเลยรู้สึกภาคภูมิใจอย่างสูงที่จะเฮ็ดให้ต่อไปจะเฮ็ดให้เวียกงานสุขภาพของแม่และเด็กของพวกเรานับมีสุขภาพดีขึ้นก็ลองตื่นเนี่ยสนกขยมงอบออกจากนั่นโดยซาจมูกซิสโตหนึ่งบาทเปลี่ยนจูนอย่างไรอาจจะเข้าเตยยังไม่ตามการโยนดังถากามูลเหตุโดยซาเลี้ยหมอยังบอดยังกูเตียวtaเคยทมสูแล้วด่าตะนึงซั่นอย่างขั้นโกนขมิ้นกูเป็นเกย์ตึงไอ้จุกขยมก็เมียนได้จอกตะเลเตยสูอะไรตัวเตยอดดังถาโกนจองมันนึงนุ่งดิอันนึงไปโฮบได้การจอกงูตึกนี่เวียกการจุ่มลองแต่ตามอากูนขมิ้นนึงเวชรันธรรมดาพวกปะดาวตัวเล่นตึกกูสลับออกจากได้ให้ขนมเตียยมสลับใบเนี่ยได้น้ำจีบาลอัดตอนการลางมุน8 มาวใจทนำขนมภูมิยืงหนึ่งจังจีบาลตอนสลับตื่นสลับออกใบเนี่ยสลับจะตะกุดเชมอัดได้บานจีบาลประดับจังบานยมในตาการจมือหนังบ้านกูยุบล่างยุบก้าวดาวเดือดบานเตยยุบคลาเดือดบานยังเตยดาวขนมปัวเธอตกล่างภูมินี้คือจีภูมิสายคืนในขนมคุมสมบูสรกสมบูขาดกระเจจีภูมิได้การวิธีถนัดจีดในกระทรวงสุขาภิบาลบันทึกการสลายชิ้วจึงคือซิโซโซมาเมกงกีดอดไปจีจุนในตามดองทะเลรัฐพลบางหันคืนถ่าจึงคือซิโซโซมาเมกงกีมีอัตราเลือกปีจัดสปรัมเพียร้อยชนะมาปอมบัวรอยกาวสปรัมการวิธีจีด
រួមសហការជាមួយនឹងខាងអង្គការសុខភាពពិភពលោកបានធ្វើការផ្ដល់ថ្នាំជាសមូហភាពដល់ប្រជាជនដែលរស់នៅប្រឈមរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងពុំឃើញមានអ្នកជំងឺមានសភាពធ្ងន់ធ្ងរទៀតឡើយ Lymphatic filariasis in Vanuatu is called sick big leg. For the local people, they believe that it is caused by a bad spirit or custom. But that was before the elimination campaign. Today, as a result of the campaign, people have more better understanding how the disease can pass from one to another and what it caused the disease and how it can be treated. In 1997, Vanuatu Ministry of Health conducted the baseline survey for lymphatic filariasis, and the outcome of the survey given 4% prevalence throughout the country. After the completions of the 5 rounds MDA, Vanuatu also completed all the surveillance phase, and the outcome of the surveillance we have reached below 0.02%, which is below the elimination target. And we are looking forward for WHO to certify our elimination.